Amasapen phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. TCN seigil khomna ve jouse, Pakai Jesu minin nabon uvin chibai kahin bol e. Keima tuni khoa TCN seigil khomna hin host ding Lulun kahin. Chule tunia kihoupi diu hi ahile, Pu Lhunkholam Chongloi. Kipa um e Pu, na phat manlu tah TCN seigil khomna nahin peh u. Pu Lhunkholam Chongloi toh i kihou khomna diu chu, a topic chu ahile, Pu Lhunkholam Chongloi lekhabu, Gollui thusim le la chungchanga seigil khomna. Hiche topic mangcha chu tuni kihoulim diu ahin. Tunaicha janhi nikho date 15th April a chu hiche lekhabu hi thensona kinei ahitan. Hiche chungchanga hi themkhat seigilna inei diu ahi. Hiche toh toh in thudohna a lut pai tautin. Amasapen a hi Pu, na lekhabu simlou lai ho dia hi na. Hiche lekhabu hi achomlam tah a iti nahin sei thei de? Oh. Kipa um e. Kei jong Pathen eilungsetna tuni chan geiya hiche ho thudoh ho a donbut thei dinga ka um jeh in amasan Pa Pathen kathangvah in. Amen. Chuteng le angai ho jouse jong nabonchauvin salam kahin bol uve. Hiche Gollui thusim hi asim khalou lai ho dingin hitin kagel e. Class 9, 10 na school chapang hon ana sim u. Thusim Khupting le Ngambom kiti ho, Lenchonghoi kiti ho, chuteng le Chemtat te kiti ho khu abona um hin. Nahin sim phat le chu khu nahin het diu ahi. Hiche a chu nahin sim phat le athu jong adih lai, adih lou lai, nahin het diu ahin. Hiche dinga chu tuni nikho a hi kahin sei ahin. Chuteng le hiche chung u ma jong chun tu jengin jong atekah in Thadou Kuki literature hon abol uva khun adih lou tamtah kamu in, hiche ho jong khu suhdihna thei hung hi mai ding ahi, ahinla hiche ho amaho bol chu kataimo ahipoi. Kahin hil nom chu achomlam tah in hicheng chu hiti hen. Ele tua adih lou nana ti chu na Pu. Amaho a jong chu dihlou maithei, ahilou le nang nahet jong chu dihlou maithei. Hoiche pen hi adih chet ahi ti, iti nasei thei em? Nanga hi adih chet ahi ti chu iti. Chuche chu na. Aga asei bailam dingin tutua hi lekhabu a subject na um kakoma ahin choi jong kana sim chu ahile, hiti ahi. Seikhothang le Malkhom thusim a, Malkhom in kisa sunga nei sap sap sangin, tongka lhan nang golpa vin nei sam le chun. Agam vang le jong le nadong nange ati khu. Question ahin bol un ahile, tongka chu ipi ham ati le, keipi ahilou le humpi ahi ati. Chu adih lou momo kahe ne. Ajeh chu tongka chu osu ahin. Amahon keipi ahilou le humpi ati le, chapang ho ihil ngol diu ahitai kati e. Chong chu ngai hin na, Gollui thu, tua hi thusim bou hi ahipon, ile na lekha hi vet nai le, Gollui la ho jong jao ahin na. Hinge hichu aban ban le hin sei nau tin. Ele, hiche lekhabu hi ipi jeh a najih ham, Pu? Hichu amaho chu suhdihna dinga najih ham, ahilou le nangman hiche mipi nahet angai e tia najih ham? Ajeh chu hin sei, nin seipeh vo. Hinge, hiche ajeh chu lekha kajih lona hi kagel a, thusim ho sei jong mang ding hita. I culture u, sa i chang a ipi jong le mang ding hita. Chule pu la pa la jong abona mang ding hita. Chuteng le adang dang, i neo laiya kang kikah ho, le pasal kang chung kikah ho jong, le abona chu mang soh ding hita jeh a chu, manthah da hen lang Kukite culture chu hitin lekhabu a ana um le tia kajih e. Chuvang chu adih e, kei jong culture vang hi identity ahi na, unique identity nei na, midang ho toh eiho iti ham, identity khat ahi jeh chun hiche vang chu poimo kasan na. Ele hiche lekhabu hi na pu, tu 21st century lou le modern age toh hin akikal dem, hiche lekhabu a na thil jih ho, hin dan chon dan ho, ahilou le hiche chungchang a hin na lunggel ipi um em? Tu khang a toh hin akikal na di aum dem, aum kha dem? Ka lekhabu sun hi tu khang a toh akikalna um tei dingin ka tahsan e. Ajeh chu i chonnau, i jui lou jong atam tan. Ajeh, hijeh in ahung kikal um tei inte. Hichu ahile, tulai khang a nungah gollhang hon mo pam pouvinte ti thu ahin na. Ahivangin hiche hi i vet na ahile, i culture, i identity khat chu eima in mi hon vannoi leiset in hetna ahin. Hiche hi aman ding vang na deilou ding tahsan um in na. Hichu hi ahile, 21st century a i chate lou le future generation ho hin jong adapt abol ngai uve ti na lungtup hi maithei hin. Hiche dungjuia chu i che ngai u, i che khom khom ngai uve, hiche i mansah thei pouve ti na lungtup ham, ahilou le na lungtup chu ipi lampang ham? Tulai khang toh akikal tai nati vanga lekha chu nahin jih a, tua i mi, i nam mipi te hin ahin sim dinga chu nadei lhen jeh a chu nahin jih ahin na. Hichu iti kiche khom thei dem? Hiche hi le, tua hi che khom ti hi i pu i pa ten sa i chang a i bol chu culture thisa hita. Kiche khom thei talou. Amavang che khom na diu chu le, ami hi nungah gollhang, nupi upa, hitia kiloi khom, Christian hina a kiloi khom ihiuvin. I kiloi khom nau chu iti jong la mang lou ding. Amavang hiche chu le, thului ho chu hiti ahi ti chu, umna a chu ana het diu tina ahi. Chondan ho vang hi, ken jong masanga chu normal tah a kana la ahin na. Ahivanga khu i chondan ho hi, keima lunggel, keima hetdan in hin seileng, khat hoi kasah pen chu. Eiho chondan a hi i pute kiti le i nu nungsang hi, i ji dinga kihol chu, i ji ding tah chu, i pute kiti chu na. Ele, Bible a jong khu i vet na ahile, Bible a jong khu a pute, tekah khat a, Old Testament a khu i vet le, a pute koma Saul in ji agaholpi e ti um kit chu. Ele, i custom ho hi, eiho chu, itiham Abraham chu ahilou le, eiho chu Israel chilhah ihi hilou chu kasei pouvin, ahivang custom chu hung kibah dan chu kipana lentah khat um ji chu Christian ihi kit u le. Phat sot tah chu Christian ihi lou ja. Ahivang hiche custom, hiche culture chu in jui jui uva tua hi Bible a toh chun ahung kibah kit le khun itiham kirelate na khat um jin na. Hiche vang hi imansah lou uva vang pha ahi ti kei langa kona jong hin tin. Hinla tu 21st century a nungah gollhang hon itia san diu ham kahepon. Ina mansah kha u le vang eiho i vangset diu ahi ti. Hiche lampang chu nagel am ahilou ahile. Nang gel dan a hi, chondan khandan hi kisumang ta jongle lekha beh hin um hen nati am? Ahilou le hindan chondan a chu pohdoh ngai e. Hiche identity u ahi nati am pu? Masang lai pi le pu ten ana jui chu tua jong i jui um e. Mu kidoh kiti hi thum vei. Jubel na tun hin, eihon tun chabel thum vei i dom. Hiteng le satha jong i bol uvin. Ache le, Christian khang hi vang uva chu mo kidoh, mo kipui, hiche hi, chan gam khat na mang lou ahi. Chule, ijo a, tupa nen sei chu pute ti hi ahile, pute chanu hi neinu akitin. Gollhang khat nungah nu dinga chu ani chapa chu aji ding ahi. Hiche chu ache ahile, agadoh teng le, chanu chu, natupa dinga kahung sei ahi, aji dinga neipeh diu ahi agatiu. Ahile, iham tia, a thim le, keiho chu bangbit khut jong kahi pouve. Agil, alama kiloi, agil a kiloi tabanga, kahung na ding dola, kahung ahi, atiuvin. Ahile, ada thei pouvin. Hiche chu tu khangin jong ijui nalai uvin. Neinu, neipa, kiti ahin. Bangbit khut ti chu het kha lou beh, numei khat deichatna aga jol uva akichenpi chu bangbit khut atiu ahi. Apute chanu ahile vang chun alampi umsa ahi tiuva olmo sa lou ahi ve. Hichan gei chu asei in. Hichu nan sei le, tu 21st century hijongle, ipute pate chondan khandan chu ijui nalai uve tina hi jengin kalanna pu. Aphai. Adang ho chu khan tu Christian khang toh hin kitoh hijongle, adang ho chu ju neh khang lai in hiche ho chu kijui thei hijongle, atamjo vang ichepi nalai uve ti ahi. Kipa ume. Ele, gului thusim ho lah a khu, nang thusim ngainom pen, hoiche pen hoi dem? Kaneo lai a hi, kapu in jong, kapu kapi hon jong thusim in aseipi jiuvin. Athusim amin ho vang chu kahet ahin. Khupting Ngambom ho jong chu, athusim amin chu kahet lou vang a chu, ineo lai peh ahi ta jeh chun, kana ja jap jap jin. Chemtat pa vang chu kana hoitah a kana het ahin na. Athusim hi kahaimil jep tan. Hiche tabang chu ahile tua na lekha jih a hi tamtah um hin. Nangin nadeisah pen thusim chu, hoiche pen ahi dem pu? Hiche thusim kajih hi tamtah ahin. Ahin thusim serial number ti dam ma, 40 lhinna, thusim 40 lhinna chu, athusim chu ahile, Songpa thusim akiti. Songpa thusim chu kalhengin ahi. Ajeh chu Songpa le amounu thusim, Holvei thusim ahi. Ti chu kan thendoh ahi. Ti chu aban sei dia ma le, seibe kit inge. Kalhen pen chu Songpa thusim, Songpa le amounu thusim. Ti chu. Hiche athusim chu nadeisahna ajeh ipi um ham? Ivet na le thusim tamtah umin, hiche Songpa le amounu thusim chu nadeisahna ajeh khat um teitei ding hin na pu. Hiche ajeh chu ipi ahi dem? Ajeh pen chu Songpa hi ikhat athusim bul themkhat gasei leng. Songpa chapa hin nungah hoitah khat ji anei. Hiche chu Songpa hin amounu adeichatna, achapa hi galkona sola athi phat le amounu kichenpi ding tia lungthim bol lele a, atahbeh a chu, hung thi a, nasim phat le nao tin, ala jong um intin, chuteng le, hiche ahung thi phatna chu, Holvei hin in langa che ding kigo ahivanga chu, atehpun adeichatna, janseh le luppi da agot, ahivang ama, in a jalkhun a geh talou, kunchih langa thinghon set chunga geh a guhthim a, khovah phat le hung doh a, ana kihon a, hita chu ma, agentheina chu sa, nga sang, nasim phat le nao tin. Ajona keiya, agilkel a, ache le, atai ponna akigeh a, ache le, a in a lhun a, anu le pa kom lhun a, hi, anu le pa jah a, nei nolhih in chun le jo nei nolhih in, nalam tol uva, kolva bang kalam e, ati hi. Ahile anu le pa nung nol pong kate, chun le jo nol pong kate, ka kot kol a, vansa jang, nalam nange atin. Ala lut lhon in, changchim hon pen, aneh le, agil atum tan in athi pai tan. Aman nopsa man lou a, agentheina san behseh jeh a chu, hiche thusim chu, kapohna na kahin lhen e. Folklore le tradition custom ho vang hi poimo ahi na pu. Hiche hoa kona hi moral story ahilou le kihilna ding thu tamtah um ji hin. Tua hiche na thusim nan sei pen jong chu future generation a dinga kihilna phatah ahin, folklore ahi vanga point nei a ana kisei jin ipu ipa te jong chun. Hiche dungjuia chu ana sei jiu hin. Kipa ume, hiche lekha ho jouse chu future generation a dinga lekha nangman compile nahin bol khom a hiche ho hi nan koi hi poimo kasa mong mong in na. Khatvei, kasim a jong chun thusim khat le ni hi kana sim doh in. Kaneo laiya thusim ikiseipeh ho chu kahin le geldoh kit in. Hiche thusim ho chu ipi chat chu hitam kahet lou, eiva mang jep jep, neo lai peh ahi jeh chun na. Athah beh a sim ding, sim a, athah beh a hoitah sei, sim chai ding hi kalungtup ahin. Hichu, mabana hichu thuchom hitale. Abana kahin doh nom chu, hiche lekhabu hi asim chai ho na, alhung kei a sim ho hin, ipi chihna ahilou ahile, ipi hetbehna anei diu em, nangma gel dan in. Neihin hil thei diu em? Kei gel dan in, pu le pa le kivaipohna, chuteng le adang dang tamtah ahin hetbe ding u katahsan in ahi. Kagel dan a chu, pu le pa te ana chonnau jong hin heuvin tin. Chule kivaipohna ho, chonna ho ahin het le abana chu, achihna diu chu thusei ji, lasah ji jong hin hen tin, khosunga pichal bol ji jong ahin het diu. Chule, lasah ji dan jong ahin het diu. Chuteng le, la jong, lapau jong kasun hin, lapau jong khu ahin sim teng le, hiche lapau a kona chu la bol teng le, atekah a nga bang, va bang, jinang kiti ho khu cheng ijat, cheng khat chu mun ijat na kimang thei em ti ho bang ahilchetna ahin sim phat le la bol ji, lapau hung them ding ahi. Hiche Gululai la hi nang gel dan a hi tu khanga jong hi Gululai la ho hi sah ngai em? Nang gel dan kahet nom u e pu. Gululai la ho hi ta chu ana kihe hin ipu ipa chondan kitia tradition a chi tan na. Ele tua jong hi nungah gollhang ho adang hon jong het ngai dem, nangin iti nagel am hiche chungchang hi? Hiche hi ahe ho dinga chu pha mama ding ahi a. Akhohsah lou ho dia chu la apan aum poi ti thei ahi a. Ahivanga chu tua hi jong hi gel leu chun chapang gollhang khangthah ho eltol lai le hin, hita ana sah u chu. Ahsi som leng vanlaijol agi tai, hung u golpa som lang jon tau ti ho jong hi. Tu khanga hung sah mu hilou. Ahi chu la koi la jong hi dihlou khat hin tin. Chuteng le adang dang ho jong hi iga gel a hile, tulai a satnem la ti ho, chuteng le adang dang ho jong hi tua inkote ho hin aman nalai uva, chu ho bang hi kagel le, kisa jong le chu, atekah chu love song jong hilou ahin. Chu ho hi khoh ponte kati in ahinla. Tulai a hi mi ama ama kilunggel ahin. Ima chun ipi khoh dem kiti jong le khat chun, thingthe sanol a nei khat um ding ahin, kasei thei poi. Ahivang chu, Gululai a neo lai kichep jong tua hi bol mo hilou. Tua hi nasei chu adih e. Gululai tu generation hijongle, 21st generation hijongle, la gollhang ahilou nungah ahilou le, upa ho, ahen ho lang in jong la ahin sem le, Gululai pao ho hi ajao len, agil dom in na, quality khat apeh ji hin. Hichu kei jong angai a kangai nom ji hin. Tulai pao a normal a chi sanga chu, themkhat tradition chu ahin man u le, ngainom aum ji hin. Hichu chu ayu a nasei toh chun in gel a le, hiche Gululai la ho jong hi, tulai a jong hi hoitah a adapt bol thei ahi, ti chu athah beh in ihedoh uvin. Kipa umin. Aban chal kit tau tin. Hiche lekhabu najih a hi nangman thil thah nahet be um am pu? Nangma, na research na ahilou le compile nabolna a na. Thil thah nahet be um ahile nin seipeh thei leu chun. Thusim hihen, la lang hihen. Hiche hi lekhabu kahin jih phat na hi computer a kita le, print a kibol le sum tamtah tah lut lut in, ale atat hon adihlou tamtah spelling ipi ipi ham teng le ikah kit na ithah peh le dih theilou, dih theilou ahi phat in kagel gel in hiche atamjo hi eiman kisuh dihlou le katin, laptop hi, computer laptop hi khat kanei uve. Hiche hin atah dan chu katupa Seiminlun Shillong a ahung doh pen, he pu hiti tin tat tang atin eiseipeh in. Ahi chu sottah ma ihil louvin, ABC cheng nahi ti bol ding tin. Chuphat chu ken jong, ahile tin kabol in ahile, atahbeh chun kahin tat thei in. Hiche phat hin, hiche thusim ho hi atamjo pi hi ken laptop ma katah a, chuteng le print kabol doh a, hiche computer, press a kapeh lut ji le, publish nabol, ahung bailam jep in. Hiche a thil thah kahet be chu, adang kahe in, laptop vang hi kum 80 le kum 8, kum 80 le kum 7 kahi jou a hi, kahin tah thei, hiche thil thah kahet be in kahe. Technical langa hi chu hita na. Kipa um e. Hiche tilou a chu athusim lang hi, ahilou le thusim najih ho jouse abon a masanga pasal nahet dan ham pu? Ahilou le compile na nabol a hi na. Thusim thahbeh nalah lut um am, la ho, la lui ho thahbeh nalah lut um am, custom chondan khandan ho thahbeh nahet be um am? Henge. Hiche a thusim kana het be hi athu a vang chu kijen a ahivanga indoi hung kon dan hi. Hiche hi kahin jih phat na, tehse ho kahin doh le, hiche phatah in kahin hechen. Adang ho vang hi koi jong kadong behseh hin. Hiche indoi hung kondoh dan iti ham, iti hung kondoh ham ti ho hi, hiche vang hi, tehse ho kahin doh a, athah beh a kahin hetdoh hi. Tulai vang chun indoi chu kimoh jah tapon tin Christian khang, lai, Christian khang ahi tah jeh hin na. Ahivang het nom um hin ajeh chu eiho i past u history u khat ana hi jeh chun. Hiche indoi hung kondoh dan chungchang hi themkhat nin hil thei diu em pu? Umdan chu ikhat. Hiche indoi hung konna te hi ipu Kimchal akitin, Hangsing ho ahin. Ama hi, khat, noi gam a kona hung doh u chun gunpang ahin lhah uvin. Ahile gunpang a, vagal a achengin. Ama le ajinu seh hin achanu nungah khat amin ahoi ahoi. Chang khat ahi jeh chun alhadoh lhon pon. Hiche a chu, lomjui ding tin atao tao le nikhat, tia chu, ahile tunin kon tan ati lhon thanom behseh in mi vaikon masangin, ana nen akon in khomol a anga le lom ho chu angai a, khomol a kingah kim a, akikim phat le lou lang ajot jiu hin. Mi hung kondoh kah chun asahlhang chu mun in ahin kai in, amolpi chu, ama pum chun akai tha tan. Ahol nilhum keuvin, amu tapouvin, ahile, hiche a chu, anu le apa akah kah le, hiche, akipui ho chu, molphei te thilha ho ahin. Amaho chun, kap kap lhon hih in, nachanu chu athi ahipoi, kamou dinga kakipui ahi, ahin tin ahi. Chuchu, achomlam tah a gasei ahin. Chuteng le athusim ahung kon patna chu, mun akai chu anun, achanu lou kon khalou jeh chun, Khomol geiya che chun khomol lhang u chu a in a pang kimu hin. Avet jeng a le mun in ahin kai tan. Vai lai chun. Chuphat chun achanu aholmo jou hin la abol in. Anu hin. La abol chun, Somol kai mun chan lou ye gal a veng. Ka o khi le ka van ngou sai pa mi ati. Ahile, Molphei ten ahin la le nau chun, na o khi chu ti le kile tan tin, na van ngou sai kile lou ding ahi. Hiche chu abul patna la, hichan gei chu asei nge. Aban chu sei be dem le, sei nan. Hiche adoi hung konna chu, hiche laichat chu, nasei dan chu, tua thilha ten achanu alah jou a kona chu doi ahin hou pan hon dan ham pu. Chulai chu na. Aka lhon le jan khat amangin, ipu Kimchal chu amangin, kap kap lhon hih in, nachanu chu athi e pui, mou a kakipui e bouve, kachapa dinga, atin. Chuchun nan lhanga sika chunga chun thil khat kakhaipeh in, hiche thil chu, ana kilah in nang hou le chun. Vohpi khat in hou le chun, nahung hao ding, chanu chapa nanei ding ahi, tin amangin ahin seipeh uvin. Ahile, jingkah ahung khat, kamangpi atah hai jou hi a, kave tade atin, agache le, an lhanga si thing chung khat hin, hiche in doi sem jousan, ana kikhai jin. Ahile, imanga mi nei seipeh a kilan tin, kibol patep tah tah tin, ahin choi in, vohpi khat athat in, ahou thempu akou in, ajeh chu ahou le, aban ban in, ahung hao in, chang ahung hao masan, aban in sil ho ahung hao in, aban ban tichun ahung hao in le, akho ho in, a inheng ho in, Pu Kimchal, ipi nabol le nahung hao ham, nei seipeh tang u atiu le, amang thu chu, achanu thu, amang thu chu aseiyin. Hiti ti ahi tile. Ahile Pu Kimchal, kei jong neipen nang ken jong hou inge ati. Ache in doi chu ave uvin, adoi phai akikhom soh jeh chu, aholdoh uvin, asem uvin, akhatpa chu ahou le, ahung hao kit in. Hitia chu aban, aban a hi, Kuki nam pumpi hin, in doi hin khai u ahi, ti thusim chu ahi. Chang chu hetlou a poimo khat ahin. Tua hi in doi chu ihou diu ahi tina chu ahipon. Christian khanglai Pathen joh chu ihou diu ahin. Hinla, hilai a, hiche in doi aum masanga chu ipi Pathen in ihou dan u ham, nang het dan in nei seipeh thei diu. Hiche in doi ihou masang uva chu, Pathen hi Nungjai Pathen kiti ho. Nungjai. Ana um a. Nungjai chu le thilha a. Pathen ahile Pathen hi jeng. Ipu ipa ten hou chu. Ikhat isei le, Nungjai Pathen atiu pa chu thilha Pathen pa ana sei nau ahin. Hiche, ajat na tamin, amahon ana hou hi. Thingse amu jongle ahou, teikhu sina aho jong ahou. Tengle ipi ham akihei soh kihei tou, thing le song po ana hou dan u ahi. Ahin, kithoina vang chu hiche hin lekhabu hin 12 kajih e. 12 chu, ana hou dan u isei jeh u chun gasei u tin. 12 chu achom lam a isei le, kha, adoi min, ahou min u chu kasei e. Gamlah lang aumin, gamlah len aumin, tui lang vei aumin, leiset lang vei aumin, chuteng le adang dang vei tamtah aumin, chule, mingol ho, khenna, thilha toh kiti ho, angol ho khenna, uitheng kiti, ui thi at khum uva, ui hah masah nu. Hiche ho jong chu um in. Hiteng le lou vah nu va, i hal teng u le, tuni a i hal le, jing khu vap nit na hin, thai ni khu dai phu ni hin. Dai kiphut nun dai chu, sil som kimi a, dah som kimi a, hiche ho chu, pal kikeh a, ki um a, kilai cham a, phat a, kikhen det chan a, ki um cha khia a, hiche chu, thempu pan phui sam a, hin dalha. Ajing le, dai anit nu. Chuteng le thai ni le aga vet uva. Hiche asil bol ho, dah bol ho chu kitup chan a ana um le, ahoi e ati uva, dam ahi. Ama va ana kicho chat vai le, hiche chu hoilou ve ahi ati ve. Hiche chan ni chu asei nge. Hiche chu indoi hung masang a na ho na pu. Ele indoi jou ham. Indoi chu amasa ta chu. Amasa pen a, kasei khel chu akang tha na. Akang set amul khat cha jong avom jao lou ding. Hiche chu akang tha ti uva. Ahile akhum chu, sething hi ding. Sething chu aka hi, hita um ding. Aka chun ke na chu sulang ngat tete la diu. Sulang bu nga la u. Hiche chu, thingkhum tun. Sekon kitin tin. Hiche chu ana bol u. Ahile ipi jeh a bol ham tile, indoi hi amasa pen hi a, indoi kikhaina, sikapa chu. Hiche chu ahin la kit, ahin copy kit na hin nalai. Amasa pen chu indoi hi jing chu. Indoi hi jing na. Hinge, achuti, hiche indoi masanga chu, a Pathen, kiti le, hiche doi masanga ana ho chu animism, kiti le, thingphung songphung lamdang amu jouse chu ana ho jing dan ho. Dan chu ipu ipa teu chu na. Hinge, hiche chu het dinga pha khat ahin. Hiche le, gamla khun, ahilou le lamlha khun, thingse tiuvin tin, thinglhang jong atiu. Thing le thing khat, ahilou le abah le abah khat hita, akah a jung khat kimat um ve ta. Hiche ho khu ana ho chu. Hichu indoi masang ta na pu. Indoi jou chu. Oh. Ele indoi masanga ho chu le. Amasang chu hiche mong chet ti vang chu kahe chen hi. Animism vang chu chi ana chi na. Hinge, hiche chu ele indoi jong hi kipatna hi sot tho ni hi dan ta na. Iti chu indoi hi. Noi gam a kona i hung doh uva chu, Manipur hung lhun masang uva gun panga, Chin, kha, ni na chu na, Chin Hill. Chin Hill hung gei la hin lai chu. Burma lang. Poi Chin Hill le, Bangladesh lang hin na. Hinge, je aban chal kit tau tin na. Hiche lekhabu na jih a, na jih hi, ahilou le compile na bol khom hi, phat ijat ala am pu, kum ijat ala am, nang gel dan a. Ana sot tho am. Hiche hi themcha khat ga seisa jep ming na. 2016 kum a hi kalunga kahin gon pat ahi. Hiche kagon hin kagel a kajih le, kajih a le, tichun, hung chal chal in. Ajo jo nan, hiche keiman lekha them lou kahin, kachangseh a, kajih a ahilou le, itham a le, ajih jih doh jong leng, abuk tan diu chu kon eitohpeh dam katin. Hiche a hin panpi ding kahol tan. Pathen koma katao le, katao chun kalung a hin hung kilang in. Tumasanga hiche Ukhrul gam kal langa Nagaland a Somla toh border chin a ana cheng inkote ho Kanjang ho le akhan. Akhan chu, Telsing ho ahin. Amaho haosapa chu Paolun ahi. Paulun chapa chu Sojang, Sothang, Sopau, Songam. Apu chu Laso ahi. Ama min lou chu ahi. Hiche hin kan gel le, Sojang chu kan geldoh in. Ahile ama hi chupetna chu KNO president ahin. Chuphat chun ken jong, tile, anu le apa, anu chu Nemboi ahin. Tun jong hing nalai in. Chingting, public lamkai hi chun, nangman khat sponsor nei bol in, publish nei bol in kati tange, tin. Ken jong thihbom sagop koina khat kasa in, kan choi in, Lamka a in a, chulai a Demmang veng a kachanu khat, ka upa chanu khu kakipui in, kache. Kache in kaga sei le, aman jong, kati he pa, chuchu ken jong kati ho chu. Nan geldoh chu phatave, henge, henge, ken sponsor nabol nange, ipi pi jongle, atin. Hoitah in eina welcome in chuphat chun, ama khun achapa gari a ahin thahsah in. Maranatha Press a pe hitin. Hiche asum chu ken phan titi phat phat le pe ji ji tave ta. Chule lekhabu jong chu keiman check bol ing ting, adih lou lai lai suhdih ding spelling ho ana bol tave tang atin. Kei jong chuchun kipah tah in kakinungle in Langol a kaum hin. Hiche a pat na chu kan jih a, sun jongle ka-on le kajih jan jongle, atamjo pi hi jan teng le kahet lou ho chu jan ka imut, kakhah lou phat le, kan geldoh khah le, pen le lekha kakilah a, imut ding don lou a, kajih doh a, kamelchih a, ajing le, kajih phat le chu, ka note bol chu, kakilah lut ji a, hita chu kan bol a, kum 10 kan sulut in. 2016 a kakipat hin, 2026 a kachai chun kum 10 thin chet hin kan jou thei in ahi. Kipa me, Pu Sojang jong hilang kai ki tradition, elo custom culture lang hi aman jong akhohsah in. Hiche aman nan kithopi jong chu kipa min. Chule hiche a hi nasei dan a hi Pu, aphat hiche chat umlou tekah khat na khat khat chun, jingkal kakitho le pung 10 a pasa pung 1 chan hiche kaboipi teitei ding ahi tia ho schedule ana sem jiuvin. Nanga chu hiche umlou a, nanga chu na-on phat phat na phat namu jouse a full dedication chu lekha napeh jing dan chu na. Kipa me, dedication chu pachat aum lheh in. Ele aban chal kit tau tin. Hiche lekha najih a hi, sorry. Hiche lekha najih a hi hahna sah pen hi ipi hidem? Nin hetsah pen. Nin hetsah thei diu am? Henge. Hiche lekha kajih a hah kasah ti chu, ajih hah kati lou in athu hah kasah chu jongle, kagel a, amiho kalungset teng le, akeng bolna kalungset ho, kapohna ho jeh a chu hah ahi kati e. Hiche chu ipi thusim ham tia le, kagel nalah a chu chemtat te kiti hi hah kahin san ahi. Athusim jong chu kei jong hoitah in kahe doh, chemtat te thusim vang chu sao loi ahin. Kei jong ahel hel a kahet ahitan. Hoitah a thah sim kit ding vang kanop ahin. Hiche tilou, athusim dang ho chu abona nangman memory a nana het ham Pu? Ele, iti nana het. Ata chu kahetna, abang bang jong hi mi kadoh a, eiseipeh jong umna chu. Tua kasei pen chemtat te hah kasahna chu, telep le puvom kiti hi, telep hin lungthim a abol abol a suhgenthei. Khatna chu Aigejip a che lhon a, ahung phatna, kakho ase puvom ati a, avaibeng chunga Aigejip lah a tou a, ane, ane a, ane jou keiya ahoh keu ahin dalhah a, lhung laiya puvom akisun le ahoh keu neh ding um talou. Hiche chu apai pen. Anina a, nachang phung khat ni, hiche ho chu seidan ting ajat jo seinge. Gup vei, gentheina thohsah e. Hiche ho chu, chemtat pa chu. Chemtat pa hilou a. Telep. Puvom chu. Telep hinna. Puvom chu gup vei, genthei thohsah. Hiche chu e. Agenthei thohna ho chu themkhat highlight nan bol thei dem, isei ngal ngal le themkhat. Hiche agenthei thohna ho chu le khatna chu, aigeiju pu chu hitan. Anina chu, hiche phat le chun telep hoi a nam katha tei da ta ahol kit ji chu uman. Acheng le chun, ai poi, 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 ken thil phatah khat kahe ati jeh a, alhep kit ji. Chua chu, kol deh a hi nachang atuh geng a, alhu disco na. Puvom chi nachang hi teh le nom a nom chu. Ale, aman jong aga bol ta ti chu. Hate ana teh ding ati. Ateh le alhu chu ama po kol a kitang a. Thi ding chu pon neo neo na hung valut. Ahung dam phat na, katha ding ta ahol kit le. Hiche chu, ai poi, poi, puvom, ken anom tah khat kahe atia. Luiling abo a, luiling chu abul athing toh chin lang a geng a, akivolsah. Hita akivol le, agih phat na chu, noi lang agei pet na, hung tan a, leng lha kit na, thi ding chet na ahing. Ahung damdoh phat na, katha ding ta ahol kit. Ale, chua chu, ama jong hin, ipi tam, biphuh khat hi. Apu a, bia na chi lhon a. Chua chu, biphuh ahin puh phat na hi, telep chun, atel jong pulou. Puvom in biphuh ahin puh a chu, puvom kakhu asih e, na biphuh chunga neitousah in ati. Ale, hung tou tang o ati, atousah le. Meikhet, meituh hi, hita hi asuh. Ale, ipi nabol ding e ati le. Lou chu kakhu asih a kakha kitat na hi ati. Meituh asuh chu. Ahin suh kai phat na, abiphuh chu ahal a hung chom lha. Phat na chu, nachapa gam, na in gam da, nahal ham. Puvom, puvom, lhang lang, lhang lang del tang te, lhang lang del le hui na hat che che, ha kon che che. Puvom, puvom, dam lang ati, dam lang del. Ajo na chu, puvom, puvom, tila ati le, tila achop lut le athi ati chu, biphuh chu. Chi jong chu hi a. Chule, abana chu, huiphang achupsah kit. Huipi phang khu. Nta chul kei koi chu. Athatna ache kit le. Ai poi, poi, puvom, ken anom tah khat kahe. Acha chu, huiphang hi, ha chup ma na chup ding. Anop ma nom e. Tahsan kit in, akiding lam sen a chup le, ami huijal a tum ta. Akitah le, na in ahing e. Acha chu, hichan geiya chu ahin bol a, agenthei jeh a chu, aha e kati chu. Hinge, hicheng chu, athusim chu lhing ken kisim le nom tho ding hin nan seidan chu themkhat highlight nan bol le, anom cheh cheh in. Hiche Gullui thusim ho, tua hi jong hi, eiho a hi, alangkhat na funding, hiche sponsor bol ding kiti le, aum thei behseh lou jeh ahi, hiche hi, next level kiche thei lou ahin. Gamdang ho, gamdang a amahon a tradition ho, a custom ho, ho abon a 21st century a hi art and exhibition ho a ho fuse abol gam ho ta chu. Hiche bouseh chu hilou a, a culture ho aman na lou ding, ahilou folklore ho aman na lou ding ahi, animation ho, cartoon ho po a ho sem uva, amaho ana chon dan, akhan dan ho, tam khat aso le, hitia hi hing hing chu mi, achapang ho, generation, 21st century generation chu a handle di jan um ahin. Hiche chu gululai ho hetsah na dinga chu 21st century generation mi ho vetnom chu ipi ham. Tekah khat na animation a vetnom a le animation a chu themkhat gululai chondan khandan kivon ji dan ho an et u le chun gil cheh cheh na. Mi hon jong gululai an het cheh cheh. Hiche tabang hi eiho nam in jong kibol thei le vang chun ahoi a hoi di hin. Mi in jong a culture, a custom chu hita chu show bol le, eihon jong kishow le, idea chom beh khat potdoh ding hin eiho hi ka vet vet ji le, i folklore ho jong na. Kol ho jong khun Panchatantra kiti ho nei uvin, chule US lang a dang dang a jong hi Native Americans ho jong khun amaho folklore tamtah nei hin. Tua ho athah beh an le khol khol uva, tua ho athah beh an bol bol uva, hiche identity a mang thei poi tia miching ho chun na pu. Hita chu an le khol khol u hin. Hiche a hi nangin jong pan hoitah na la a future generation a dinga hilai preserve na bol in aban vang hi iti imachal ding ho vang chu akisei thei pon na. Ahivanga hetna, chihna, ahilou le pu le pa khanglai a ana bol lou, folklore ho, thusim ho, moral guidance in, an iti ha, hidden within the story kiti. A thusim a moral thusim a um ho jong chu tamtah um hin. Hiche hi nangin lekha nan compile hi kipa um lheh in. Kihouna maban chal kit tau tin na. Hiche lekhabu na, hiche lekhabu hi, ajo chu na seitan, chemtat pa chu ahah pen na ti hin. Hichu athusim langa hitan, tahsa lampanga hi ipi damna, veisetna na nei kham, ahilou le, hiche lekha hi kijih chai thei taponte ta, lunggel ho ana um kham. Oh. Hiche hi dammona hi nasatah kana nei. Ti chu, hiche kajih laiya hi, atekah a chu, kei hi diabetes sanga, ka BP jong sang jeh a, chule thajung nat jong kanei a. Hiche masanga chu, kaneo laiya hi lukhing kana vei. Kaneo a patna, kacha ban geiya hi lukhing kana vei. Ahivanga, phaiya DM a peon na kahin toh a, nisa, gu le nisa thoh lou a, kahung um le, kahung um ol phat na chu themkhat hung ol a, hita chu ban ban a hung ol a, lou ima kahin neh le hung ol hin, ahin, tama March lai, hita aphat chu ahi ta hin. Jan li kijom kaboi. Adan chu ipi, kahi jong kahe lou. Kachangseh a room a lum kahi a. Kakipeh jeh a, kapen jeh le, katupa le, kachapa hung doh jeh lhon a, hung thou a, hung toupi jeh lhon a. Kahung lim doh phat le, kakilup lhon tan kati e, ti chu. Kagel gel le, ka BP ana sang a. Yeah. BP stroke dinga ka um. Ahivang a chu Pathen kanei jeh a chu ka Pathen pa hin, nathi lou ding chu tia tabang ahi. Eina hinsah ji dan ahi. Kagenthei dan dan tua jong kasuhmil lou. Tua jong hi, 2009 kum a, katunu Shillong a lekha sim a che chuti hung doh intin. Chua chu phai a DM a kakai lai. Kei jong BOC a gari kaga hol. Ahung touna chu hicham ta. Gari panga kache le le le. Gari chunga bora lentah khat a lekha a dimset a kan chu ahin selhah u le. Kachung laitah toh kitoh intin. Katuh hu lai ahin suhse hu. Kaphahsam kajet lang kadah hi. Ase. Tol toh ise mat jeng. Ahile chua chu ihung phohdoh uva. X-ray kalah u le ima ti hih nai ati uva. Ahi chu akum hung sot sot jou uva hi, hung sa a, kati hung san te, hung chan, hung chan. Tua hi apuma sa. Hiche sat phat le, ijong ki imu thei lou. Hita chu ka um ji e. Tulai jong hi, thajung na lou lou kanei a. kha, Zion Clinic a, Doctor Alex Thajung vepa kivetsah le eipeh a. Jan khat khat, jan ni ni ol jeh a. Abana, chulanga Zion Clinic a Tingneo kivetsah kit le, khat eipeh be kit, eipeh a. Ta chu kan neh le ta hi, ni gup ni sagi thip jia, dap jia, chule hung sadoh kit ji. Hiche gentheina tah khat kanei. Ka asat dan chu ahivang ahi, hiche hi jan teng le, mi athip teng le, laptop ma lekha kata a, chule kajih a, chuteng le, computer a kipe a, spelling dihlou ho chu, ta chu kabol jia, kahi e. Chule, kamit, kavei lang pa hi, khat, eihon te silai a, masang lai a, mitdel tiu. Tulai pao a, cataract ati ham. Cataract. Akang khat. Chuchu, kha, sia a operation kibol. Ahile, chilang pa hi jong hi najin tin. Chule kajet lang pa hi meibul kai in tin khu kimu thei lou. Chia hi lekha kavet sot sot tin le bon in mal in tin. Chomkhat ka tadoh lou le hithei lou. Chi lekha kajihna a kagentheina pen kanatna chu chi chu hi a. Chule kamit jeh a hi lekha jih hi, kahahsat behseh ta chu. Hiche nahung hadam mo jeh a chu na pu. Nalunga hi nagel kha am, hi kei, hung boi kha leng kalekha hi ipi ti dam ti tabang ho. Hijeh a chu lekha hi 2016 a kipan ta a. Tuchan a kajou lou hi, lekha hi kajou, kajih jou chai man lou ding tante. Chuvang hi ti jong le, kati a Pathen koma katao a. Lekha kajih hi, na i khat hin, neidamsah nang, chu lekha kajih chai teitei ding. Ti ho hi taona kana man a chule, eina manpi u. Taona jal a chu, tuchan a hi, kahung hai hai. Tahsan jal ti ding ta, Pathen tahsan ji, Pathen tahsan jal na. Nan sei a, ken conclusion kala chu le Pathen he, Pathen ging mi tah jong nahi ding hin. Nagunchuna bana Pathen het kit toh ahile, Pathen in lampi ahin sempeh peh a, kum 10 sung nahin jih vang a chu, tuni lolhing tah a hiche lekha hi nahin suhtoh ma, nahin jih doh a, publish kibol ahitan, jan hi nikho a chu hiche lhan jong kilhan doh ahitan na. Hinge, kipa ume. Ele, hiche hi lekha hi achaina lama khu, kana sim le preface tana chu khatvei, kana sim lha chu ahin, livei tabang hi kathina ding dinmun a kona, Pathen in eihuhdohna ti chu kana simdoh in na. Hiche chu themkhat nin seipeh uvin lang. Chule Pathen hi, tua na lekha hi alhangpi a na research lai a chu, doi, in doi masapen, ti ho nan het ben na. Ipu ipa teuvin doi ana ho, ahilou le ipu ipa te custom culture ho nana sim a chu, hiche chu na Christian life toh hin, ki conflict am, na Christian life hi an asuh kham. Ka pu pan hita bol le, tekah khat na ka pu pan ju na don le, kei jong kidon tah tah le ipi ti tabang nana gel kham. Chuban chu ka gel lou pi. Ajeh chu, eima 1952 a Christian ka hung hi a. Hiche a pat na chu, chu masanga chu lom ju kini a. Golong jong ka chem a. Beri chem ho kichim talou. Ahile, Pathen ka hin hou phat na chu, dum kan ngol le, ju kan ngol le, ka dum ngol jeh a chu, lha thum sung, bu ka neh jong le kihe talou. Hita chu ka ngol thon tin. Ahivang chu Pathen lungsetna chu ka ngol doh a. Chule, ache kum mama chu BYF langa Vice Chairman a eikoi pai uva. Hiche a pat na chu, nunga gollhang la hila ka hung pan. Ka upat geiya chu la hi la ka hung pan a, ka thet doh uva chu. Achaina langa jong chu, nana sei tho in nai, chu chu kana sim dan kan kipa phi le ko na. Pathen lama hi, elou ahile, hiche lama hi, hou lama hi, nana kipe tho in. Ele, nana thi khel na ho chu themkhat nin seipeh thei diu em? Hi nge. Khatna chu, abul, ajeh kisei dan chun na. Apatna pen chu hile, Hongcha a ka din le, ka un alen pen pan, jucha thala an kap le, ka phe an kap kha, kikho chang jing. Ale cha chu, hung leng lha a, ka phe a tu a, asa le, ka lhu jeng kilai chat ta. Ache chu, ka thi khelna, ka thina ding kati chu doctor jong umlou, anai lama. Blood loss a thisan. Lou kinu jong umlou a chu, ata chu, ka hung kijen dam thei chu. Le, chi chu khat. Ani na, vohcha tuh thum khat, som hon kivah an dinga chu, ka he, ka ja uvin tin, tui paphai, ka chiu le, ka gol ho mi thum toh. Cha chu, ti soh in tin, thinglung khat hi lhu a, vadung chu jep gal kai. Acha chu ka lem u le, mi jong lem hi a. Ale, aba lang hi a chu, vapam lang ta chu. Ka lem u le, ka mit hi, ti na lho ti dam, ka lung hung vai in tin. Thinglung chu ta hu, vat na langa chu ti lhai lhai jing. I ti vang la kinga talou, tang talou. I pha na chu, hita hi ka ti ona, noi langa chu ka chop lha jing le, anoi kolbang gol chu ti hat lhai a. Hilang aning langa kana chop lha kha. Hichan gei din thingbah lah chu ka hung vadoh. Ani na. Athumna chu, achi vadung mama chu phalbi laiya kachi, kaloi ho toh kakijap u, kanoh leu. Ati kijap theilou chu, changa lhat di chu katin tin, kache doh a, kachangseh a, tui chim, tui thuh lah chu, kanoh le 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 chan gei dung lou. Hitobang kou khap khat hi, athu athu. Kaga chut kha le kilhum mang ta. Ale ta kakisai le, tol a chung iti le, ei le, kilet dong iti le, kilha lut. Hintin chuphat chu, kakisai sai le, alai chu i kahung them, keng mo kan sai kha le, kahung din doh chu. Kahung din doh a kakong gei kit. Chu chu, mi jong umlou be, ale, Pathen chun pha eisah peh lou le kathi den ding ta. Chu chu, athumna ta. Alina chu kakhopa van jong lha thing khat, tei khat ken tin. Anoi chu chi kol chim lhahna sung gum kisung aphung bula chu. Aka ni hin tin. Tulai phat nia. Hilanga hi aba, neo a chu apai bo ni ham khat ma thom cha cha mi deilou. Hilanga ni ham ma. Achi chu kache a, kakal a, kaga lo chu. Kalo hilanga pa kalo jou a hi, katupa noiya kapansah a, hin tin. Hiche kalo jou a hi, hilanga kum a cha apat na ko kal kit ding lunglelna chu athing hi kaho a. Tai kaho, kaho a. Athing teni hung kimat phat na hi langkhat katuh a, kai le. Kilha va thei talou. Tah lai a bo keh ding ta. Chuphat na chu, alang jo, nung lang jo lha ding chu kakitom lah nalai, kithi ta ding a chu. Chuphat chu, kama jon lang jo chu katuh a, kanung lang chu kadalhah le. Hita kagalhah le kiho chu kadip alhah. Chomkhat set kahai lhung phat na hi. Lha chu kalo a, kahung kum. Ti chu, Ali channa. Anga channa chu ipi ham tile, kalou chu nai hin tin, jao lampi khat hin tin. Hiche chu changmo val lai ahi, ka u len pen pan, meithal thang kam, ngalchang lut in tin, chang le a. Hiche a meithal jong chu ka pute a Japan rifle a chom ho ahi a. Choi gu hin tin. Ale mi lou kon ma ga vah le um le hin kap kha le a mi long man sun di toh, a meithal man toh hile pu di chu ka gel le ka hahsa behseh in tin. Ka u chun ju aneh le, thou jou talou. Ka tho tho vang a thou jou talou chu. Phatna chu ka kigohna ka che a meithal la dinga chu. Ale, hita khu ka che, ka che le chang la a chu. A meithal kikapna ding chu ka vet le kimu talou, kimu talou. Ahi chu thingboh hita tu chu. Ahivang kimu lou chu. Hita hi, ka din a, hita hi, ka hi le, ka ngal peng hin a thanggui pat jang chu a got kha. Ale kalson ding kati le, kisong thei talou. Ale, ahivang a chu ta ka din a, hoilang ba hi ja ta ka vet le le le, ka ha got kha pa hung ging hita chu. Meithal hung ging le, ka ngal peng sahut in tin ka vet le hiti hi ana tan ta. Na ngal peng. A gu chu tong kha lou. Malanga i tan u a pu lai. Hi a phe he se tan. Ta kikhen jing dup hen hun tin. A chu thi jong lou lou. Chuphat chu i tom got le la kitom thei lou. Sangkhol ban in ki a lai hin tin. Ban in chu ka sut lha a, ka sa tel tel a, ka kan a. In ka hung, cha chu a meithal umna ka het ta, a hung in lua chu. A meithal chu ka la doh a. Kan phut ka hung chu, ale lampi a kiche thei lou, ka lou chu nai in tin. Phat na chu, in ka hung lhun le, ka nun eina mu masat pen. Na keng in an kilo kit hitai ti chu. Ale, kei chu ka lhi hung su nom kit ta. Kei ka ngol jeh a ka kisu kha hung thi den lang la. Ka nu hi tuna kap ni lhum ding tan ti ho chu kan gel le. Ka lhi hung su in tin. Ahivang chu, ima kati lou pi he kati a. Cha chu, tilum ka umsa a, ka kisop ngim a. Le, a khui ding lam lou. Heu le pat lhin lan kati a, ka nu ka lahsah. Ka nu ka vetsah le la, a mit singa ve talou. Chuphat na chu ken jong, hita hi, kei le kei chun, heu a hi, ka kikhui ta chu. Mun ni, mun thum tabang hi, ka kilmat chu. Ana dan dan chu, ahivang chu, ka kikhui mat in tin. Ati lou le kiche thei talou. I tou le ka da in tin. I che, i thai ga jet le ka jot jot in tin kiche thei lou. Chuphat chu ka tom a. Lou jong i jong um lou chulai chu. MB number 7 kiti ho khu. Chu khu ana kinun tin. Hicha chu ka hung kijen dam. Chi chu anga channa. Hicha chu, kan gel a le, tu lekha kan jih a hi kan hetdoh chu. Hiche chu, hetdoh tha da chu jao tha thei a, ahivang chu. Ta lekha kan jih phat na chu, o, kate keipi hi, hiche thusim ho kan jih le. Ka neo a, kin khu ka het lou vang a, Pathen in asemsa ahi, eina het ta ahi la kati chu. Amen. Ti chu Bible chang ka holdoh a. Psalm number ijat tam a chu ka aman sa ti chunga hi ka koi chu. Hiche number chu, ka koi a. Aman eina huhdoh ahile, aphunga ka thi den la khat in tin, ka hin jong le ta hi, langbai a, mi sinmo a um ding kahin. Tua hi langbai jong imacha umlou, phatecha kitup sela kahung hin hi, Pathen phatsah, Pathen lungset jal kahi, Pathen kathangvah e kati a. Chuchu kahung kathi theina kati chu. Chule khatna, kum khatna, Sapalmeina Ngamthang Haokip in sinus kabol thei tin, ka sinus a kho a kho kihai thei talou. Bah che khat na hi ache lhah jeng chu, achu alou ahi jong umlou. Phat na chu patchona ahu. Nilhah lang pung 4 ni lhum jou ahi. Athi hung put ta chu. Athi hung put phat na chu, kei jong jalkhun a kalup, baltin khat na ti kaluisah a, cha chu kachil kasit ji. Ache baltin a chu inah langa thi talou kakam langa hung ta. Kasit le baltin dim di ta. Ti phat na chu, ahipoi doctor a cheu te ta, doctor a kan kote kasapdoh a, kacheu le, khat, seija a kacheu le, eilutsah lou u. Ahung kon dan chu kasei u le. Konna ho chu chu bolsah nati un, iti uva, keihon la pouving ati. Phat na chu RIMS kadel le. RIMS a kalut u le. Phat na chu RIMS doctor hon eidoh kit uva. Seilou ji lam talou, sei u le. Lunghang uva, ahivang chu admit eibol uva. Chujan a chu lou eikah uva, ipi ipi eibol ham, glucose ho eikhai uva. Ahile, hung tang intin. Hijeh a chu ajing a hi sun langa kahung doh. Hiche jong chu thina thei mong mong hita. Hichu, hichu thina thei ho a kana hin doh ani chu. Nangma thusim jong themkhat najih na chaina langa hin na. Hinge, achaina pen pa chu natijat vang chu na langkhat na medical aid aphat cha namu jeh chun hichu aphan. Abul langa ho chu he. Tulai khang hile septic jong septic thei na. Blood loss a jong nati thei. Hiche thalpi a kikap khai lou ahile rifle a kikap kha chu mo thui lou tan. Pathen in jong hinkho haihu napi hi ama kona jong, ama nahet ji jong hin tin na. Aman jong ajih ne a jong chu nana hinsah jong mai thei in tin. Tuni hi ipi hile, nangma nana tup tup, hiche lekha jong compile nana bol khom ahi tan, nana vah dei tan kagel kalunggel in na. Chule hiche alampi nahin sempi jong chu Pathen mama ahi kit jeh chun, Pathen avel in thangvah in um hen lang, nangma hinkho a kon in na. Achaina lam hi mano tau tin, achaina isei masanga hi, hiche chondan, custom culture a jong hi phabep khat najih ahin na, pu. Hiche a hi nangman nadeilou pen um am, na hoi i custom a dinga, hoi nasah lou pen, hiche umda jeng tale nati tabang khat. Hichu khat um e. Kasei nom chu. Eiho, numei hi aman ina tu jiuvin. Abangte jou 10 a kituloi, jou 7 a kituloi, chuteng le adang ho 13, 14 a ana kituloi jong umin. Keiho chonghang ho ahile, gamkai khat, abang khat 10 in kakitu uvin, abang khat 7 in kakitu uvin. Ahin tu hin kum khat chun kakihouto uvin, 7 in che taute kati uvin. Chonghang hi 7 a chen kaum uvin. Hiche hin keiho a kon gate kal. Keiho hi jou 7 kahiuvin. Ahile, jou 7 lah chun ahung neu le, ahung pui neu le, ijat nan khum diu ham. Atekah in jou thum akhum tauve. Ban lamkai toh, ni toh hin puin jou thum akhum tauve. 7 lah thum akhum le li anei uve. Ahin, mihaote ham khat hihen lang le, hiche a chu jou 7 a chu kakhum te, ti jong um e. Hiche a hin kasei nom khat chu, tukhang a hin isan khel u hinte tia kagel jeh a chu kasei ahin. Hi mong mong hen, ijui mong mong diu hijong chu kati ngam pon. Hijongle, hiti e. Jou sagi chu kasah jou de ti. Tehse ho chun, mi hi, numei hi ahing laiya aman, adam pen a ineh jou le athi vah e, alhou poi. Hia chu damlou sel khat um ding, nabat diu ahi, atin abatsah jiu. Chuchu tu khanga hi, damlou sel kiti le, adamlou teng, athi teng le, apeh ding a kikoi e, ti dan a um ta. Chule chong chu, hikit ta jongle, adamlou teng le, lung maima sei phat le, hiche damlou sel a koi numei manpa chu, lung man toh dan be thau. Chuchu hilou. Ajeh chu, lung man hi atum be a, thupi mong mong a, ana um a. Israel te jong lung man nei chu le na. Chule, eiho jong lung man nei cheh u ahin. Chua chu, ta damlou sel kiti pa hi, numei man keiho ahile sagi ahin. Adang a mi 10 ho a chu le, 10 tu ho chu le, numei man jou 10 ahin. Adang a khum le, jou khat chu damlou sel a batsah ahi. Atia le, damlou sel pa chu lung man a adan be le, numei man chu kuh bou ta chu la. Numei man kitu jat jong lhing talou chu. Saba kineh khum a na, sathin kilhe khum chu. Sathin kilhe khum ti chu, sathin khu a nu vin tin. Tuna jou thum khum le, sagi a nun tin thum hi ahe lha uva, akoi uva, he lha lou se chu, jin te apeh u chu. Hijat na bau ve ti hetna chu. Hiche sathin lhe khum sa ati. Hiche pa chu ahi. Tua hi ken jong, Kakai pa, Semelet chu nahet pha am? Kahet lou. Forest, DFO forest pa. Kahet lou. Tua, PSG nu Chinkholing pa khu chu. Ama jong chu kana doh a. Chule, haosa khat jong kana doh a. Chua jong kasut chu. Hiche hi, hilou ding ahi ti chu, aman jong. Damlou sel chu, damlou sel a che ding. Lung man chu, lung man ding. Ati kah, min man abat le bou, abat le damlou sel kisei poh lou lai. Man kasun jou ding ahi ti le, nasun jou thei lou ding ahi, jou khat nabat ding ahi, damlou sel a tia koisah ahi. Ti chu kasei tan. Mi hi aman neh jou le athi vah e, alhou poi. Hia chu adam thei dinga luchang a um ding. Ti chu damlou akiti le, lou khu ako ta chu. Ti chu, tua chu, eihon lou a chu, damlou te thi teng le, ti langa lou. Ti chu, ka sei nom chu, thu jong hin, ahithei le, koi koi jong le, damlou sel chu numei man in che paisah u tin, lung man pa chu lung man in che u te. Kati nom e ti chu. Ele, napu hi chu nan sei le, chondan, khandan lhangpin kibang jongle, gamkai akikhehna khat le ni ana um ji chu. Hiche chungchang a hi nang, ajeh chu in vel sei le hiche, eiho hi alhangpi a, i custom culture hi oral tradition a chi chu, ana kijih lha lou na. Hiche chat ta ana jih lha lou jeh a chu. Tekah khat a, gam khat a chu, hiche chondan chu kajui le, kho kahin sahna mun chom a kache phat le, chondan chu khat le ni kahaimil a, keiman khat le ni kakihep le, chondan chom beh a che kit ji ta na. Hiche ho chungchang hi, hoiche pen dih a, hoiche pen dih lou ham ti hi, iti kihet thei ding tam? Agamkai a chu chondan khu na, neo khat khat kikhihna ana um ji chu. Akikhih na um e. Ti chu tua jong hi, hiche gungal lang ti ding ham. Gamkai khat lang khun sa mi khat khat na chi sa. Chule hiche lang Tamenglong side lang ham, Kangpokpi lang ham in hap ni, ahap ni hiding ti chu. Hiche a jong ina kikhih nauva. Hiche a hi tua nasei chu ipi tai nasei kate. Akikhihna na, gamkai a chondan kikhihna tua te kha khana. Hoiche pen dih dam. Ahi chu, kisei thei bih. Sei thei lou. Mi adei dei kibol tan tin. Isei pen chu le, Kuki custom a chu numei sa thum vei tha ding. Chule sa jong ni hi ding. Ni ahina chu ipi ham tile, sa masa khu phungpi sa kiti a. Ahap ani a che ding. Ahap ni a che ding, ajin ten akipoh lhon te, akhou lhon teng le, hap khat chu phungpi sa a hop ding. Ti chu phungpi sa chu, akhosunga chu koi phung phung cheng am. Hiche chu aphung lah a chu atam chen le, aphung lah a chu aupa pen pen chu apeh ding. Sachan abol a, Chuchu ahop, chuchu phungpi sa. Anina a chu ipi ham tile nulam sa. Anumei te ina chu, numei nu chu an koten nulam achoppi uva. Chule a chu nulam sangol sese chu ani asa. Chuchu nulam sa. Athumna chu le sanu mahe tiuva, an pu uva, amun a chu asuhmang nom le jin ten asuhmang thei u ta. Ama vang chu, in hung lhun a, atu be toh vai lhun a aneh ding chu an kipu teitei ding ti thu chu. Ele, Pu, eiva kadoh ban chu hin dong kit leng. Nang gel dan a hi, chondan, khandan ho, custom culture i practice ho hi, abon chakin kibang le nati am, ahilou le, gamkai a hi, alhangpi a khat chu akibah ahile chun, adang chu amahon adei din bol taute ti, hoiche pen nadei diam? Kei gel dan a vang chu, ken kasei man a chu mo hi di jong hi, lunggel sei hi. Kei vangin, i hung konna uva jong hi mi khat a kon. Mihem hung pendoh u ahi. Achuti le chonna chom chom umlouvin khat hihen lang. Til jong chun lekha ana heu hen lang. Hitin custom and culture hi ana jih u le khat a che thei diu. Ta chu sot tah a hung che phat uva hi, abangin ahet lou jeh a, ahet pha pha abol jong hung um a. Abang chun mi chon ho chu hechen lou a, hiti chu ta agong atho le, atho khel jong um a. Tu hin kihouto hen lang, custom and culture chu kijih hen lang. Hiche jui diu hiti khat vang chu kibol hen lang kichehto thei le. Kati i, i hung kon nau, chi khat ihi jeh uva chu. Ibol uvin chehto le, hun che chu ite hoi ta dem. Hoi mong mong de kati e. Custom culture chunga lekha jong adang dang jong umin kahin doh lona chu hichu ahin a bang khat neocha cha kikhih ana um jin na. Hiche vang hithei hen lang i lamkai ho, tua Kuki Inpi um hin KCA nei uvin amaho, hiche amaho lang mopohna lang ahi ta. Amaho vang khun asuhtoh nom leu chun asuhtoh thei diu hin, kei tahsan na. Ahivang i dei u chu hichu ahin, custom culture ho kibang le, i hung kondoh nau khat ahi jeh a chun na. I jui u jong hi khat hile ti chu ahin. Achaina kahin doh nom chu ahile. Hiche hi, hiche lekha hi alhangpi a hi, lekha i jih phat le hin pu, a customer khu themkhat in ki target ji chu. Tekah khat a love story kajih nom ahile chun alhangpi a teenagers ho ahilou ahile nungah gollhang ho dinga chu lekha kajih ji hin na. Hichu film a movie a ahin thodoh di chu amaho thu ahitan, ahivang lekha kajih ahile hin. Ahilou ahile thusim tekah khat a lahkhomna kahin nei ahi jongle hin, alhangpi a chapang ho langa thusim, chapang hiche Thusim ho chun chapang lang ho ko dam, chapang lang ho ka target ham ka lekha jih chu na. Ahilou le nupi upa ahilou le tehse a target dam. Hiche tabang khat chu idea nei khat, lunggel nei khat a bol ji hin. Mi marketing strategy khat chu na. Hiche tabang chu ahi le, tua nangman na compile hiche Gollui thusim le la kiti pen hi akum um am, mi hiche nangman na target, hiche ho dingin jih leng phapen inte nati um am, ahilou le alhangpi a chu mi jouse dinga na jih ham? Chuchu ken akum ka target ima ka bol poi. Ajeh chu hiche Gollui thusim la chule chonna dan kiti ho hi ka vet dan a chu hiche tun jong amang pan ahitan, hung mang mang ding, atamjo hung mang ding. Chule in mancha sun jo jo sei bang ho chu i jui lou tamtah um tai. Hena sasa jui lou jong ki um tai. Chuti hi chun, hiche kijih hen nang, le amang thei thei in mang in tin, amang nom lou jong chun, na man tei tei de ti hilou in, athusim vang hi Gollui culture, custom and culture, chonna dan ho, tin le, keiho ipi pi jong le, chu ho chu abon hin, lekhabu khat hin anam hen nang, hile, i ham ti khat a khangthah teng le, khangthah hon amon ma mana, ahin sim, hin sim le, che hin sim doh doh uvin tin, kati Gollui la hiti bou hi ti ho chu ahin nung het thei diu ahin, chule ahet nom lou jong le, hiti hin mang thei lou chun anam pou pou hen, le phan ti lang jo chu ka gel hi. Na targeted age group um lou dan chu na, a market lang ding chu gel lou a, athupi pen nangin na koi chu ahile, hiche hi thu le la ho, ahilou le khandan chondan ho, mipi joh in he hen ti, profit lang chu hi talou a, knowledge base a hi lekha hi compile nan bol di dan hi, kei het dan in na. Hichu ahile, kipa um mong mong in, hiche Gollui thusim le la kiti hin ahin jih ahilou le compile ahin bol khom. Eiho dinga folklorist khat jong ahin, chule ama hi Pu Lhunkholam Chongloi, ama chu ahin. Hiche lekha hi choh ding hile, hoilai lai mun a kimu dem pu, hoilai lai hi na koi uvem te ka, dukan ho na pi um, ahilou le, iti hoilai lai hin akila thei de? Tua hi koi jong ka koi lou lai ahi vang chu, tu a ga sei dingin, tua i khat Maranatha Press cha toh kimu thei in tin. Chule KBC Book Room, Bookstore cha khun toh kimu in ti. Kipa um e. Imu na diu, ahilou le, a dukan ho, ilah theina diu ho jong chu ipu pau in seipeh tauvin. I kihoulim nau hichan chu hitan tin, TCN seigil khomna achaina chan ana ve jouse, nabon uvin avelin, kipa nachung uva kipa thu kahin seiyin. Pathen in inampi u mapui jing tahen.